Tänases üsna pingelises epidemioloogilises olukorras on väga vajalik, et me kannaksime siseruumides maske. Enne maski paigaldamist on väga oluline, et me oma käed puhastaksime, kas siis peseme oma käed või siis kui seda võimalust meil ei ole, siis kasutame kätte antiseptikume. Maski paigaldades võtke kindlasti kinni selle paeltest või kummidest ja vältige selle sise- ja välispinna katsumist. Kui maskil on nina peal klamber, siis kindlasti suruge see tugevalt vastu nina, et mask oleks võimalikult tihedalt vastu nägu ja see kaitseks teid siis võimalikult efektiivselt. Maski kandes tuleks kindlasti jälgida, et ei puudutaks maski välispinda ja see läbi ei saastaks oma käsi. Kui te seda siiski teete, siis tuleks kindlasti käed puhastada. Maski eemaldades on samuti oluline, et te puudutaksite vaid paelu või siis kumme, ja taaskord jälgiksite, et ei puudutaks maski sise- ega välispinda. Kui te olete maski eest võtnud, siis tuleks see korrektselt ära visata. Kindlasti soovitaks kasutada mitmekordselt kasutatud maski. See on soodsam nii keskkonnale kui ka inimese rahakotile ja on ühtlasi ka mugavam. Kui te olete siiski olude sunnil kasutanud ühekordset maski, siis pärast kasutamist visake see kindlalt prügikasti. Avalikes paikades on selleks siis segaolmejäätme konteiner või siis näiteks kaupluste või muude kohtade juures olevad prügikastid. Sinna maski visates veenduge, et mask on kindlalt prügikasti sees, selliselt, et ta ei satuks lendlema ega kujutaks seega ohtu inimestele ega keskkonnale. Ühekordne mask on keskkonnale ohtlik sellisel juhul, kui ta satub loodusesse. Tihti lugu ei olegi maskid loodusest olla pärast, et inimesed nad sinna viskavad, vaid just see läbi, et maskid on hooletult prügikasti visatud. Ühekordselt kasutatav mask sisaldab plasti, mis tähendab seda, et looduses laguneb ta mõnisada aastat. Loodusesse sattununa ühekordne mask on väga ohtlik sealsetele loomadele ja lindudele. Maailmas on juba päris hulgaliselt sellised juhtumeid, kus linnud või loomad on takerdunud maskisangadesse, mis tõttu päris mitmes riigis on soovitatud enne maski äraviskamist sangad eemaldada. Ühekordselt kasutatav mask, nagu ka nimigi ütleb, on vaid ühekordseks kasutamiseks ja seda olenemata, kui kaua see on meil ees olnud. Ehk et kui me oleme selle korraks juba ette pannud, siis see on juba potentsiaalselt saastunud ning see tuleks koheselt ära visata. Kui te kasutate korduvkasutatavat maski, siis oleks hea, kui teil oleks kilekott, kuhu see pärast kasutamist panna ning seejärel siis esimesel võimalusel pesta pesumasinas vähemalt 70-graadise temperatuuri juures. Kindlasti paneme teile kõikidele südamele, et ühekordselt kasutatavaid maske ei tohi põletada oma kodudes, aedades, ahjudes ega üldse oma algatuslikult hävitada. Need tuleb visata segaolmesse, kus ta lähebki põletusse, või ladestusse ja seda juba kontrollitud tingimustes.